Абон мах телемӕкӕсджыты базонгӕ кӕндзыстӕм ӕвзонг курдиатджын зарӕггӕнӕг Харебаты Мартӕимӕ. Мах уырны, ӕмӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕй алчидӕр кӕй фехъуыста Мартӕйы кӕлӕнгӕнӕг зард. Кӕд ӕмӕ нырма ӕвзонг чызг у, уӕддӕр йын бантыст бирӕ, схызт аивады уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм. Хъысмӕт Мартӕйы музыкӕимӕ сбаста бынтон чысылӕй ӕмӕ уӕдӕй нырмӕ ӕмдзу кӕнынц. Зарӕггӕнӕг хъомыл кодта курдиатджын бинонты хсӕн ӕмӕ йын уый бандӕвта йӕ сомбоны професси равзарыны хъуыддаджы. Йӕ фыд у Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны ӕсгуыхт артист, Хуссарирыстойнаг драмон театры актер Харебаты Жан-Жак. Йӕ мад Республикӕ Хуссар Ирыстоны культурӕйы сгуыхт архайӕг Наталья Жуйкова. Цахӕм у Марта царды? Цӕмӕн сбаста йӕ цард музыкӕимӕ, йӕ уарзондӕр зарӕггӕнджыты йӕ цард ӕмӕ ӕндӕрты тыххӕй уый абон радзурдзӕн фарастӕм астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕн. Марта Гастамцо, абон ды фембӕлдзынӕ фарастӕм скъола хистӕркъласонтимӕ ӕмӕ цӕттӕ дӕ семӕ диалоджы хуызы аныхас кӕнынмӕ? Цӕттӕ дӕн, ма мын тынг ӕхсызгон у, кӕй мӕ фӕхуыдтат, уый. Цыфӕнды хуызон фарстамӕ дӕр цӕттӕ дӕ ӕмӕ алкӕцы фарстӕн дӕр раст дзуапп дӕтдзӕн? Цӕттӕ дӕн. Мӕ ном хуыйны Гӕбӕроты Хох. Марта, зӕгъ-ма нын, музыкалон аивадмӕ дӕ фыццаг къахдзӕфты фӕдыл музыкӕйы архайын куыд райдыдтай? Мӕ мадӕн уыди сабиты эстрадон театр, кӕм сывӕллӕттӕ кафыдысты, зарыдысты. Ӕмӕ ӕз дӕр гыццыл куы уыдтӕн, ӕз уырдӕм-иу зыдтӕн, мӕ сӕм-иу кастӕн ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди. Мӕ усы сабиты эстрадон театры фыццаг хатт ӕз рахызтӕн сценӕмӕ, ӕртӕ азмӕ куы ссыди, уый. Концерты мӕ фыццаг зарӕг уыди «Песенка мамонтенка». Ӕмӕ уыцы боны фӕстӕ ӕз райдыдтон зарын. Хӕзарынӕн зарыдысты алчидӕр, мӕ мад дӕр зарыди, мӕ мады хо дӕр, алчидӕр. Мӕ уыты хӕвӕццӕгӕн ӕз дӕр райдыдтон зарын ӕртӕ азмӕ куы ссыди, уый. Музыкалон скъоламӕ ӕз бацыдтӕн, куы ахуыр кодтон скъола, фӕлӕ кӕцы къласы уыдтӕн, ӕз нӕ хъуыды кӕнын. Фӕлӕ ӕз бацыдтӕн фортепианон отделениемӕ ӕмӕ стӕй фӕдӕн. Уый фӕстӕ ӕз ацыдтӕн, бацыдтӕн вокалон отделениемӕ ӕмӕ уый дӕр фӕдӕн. Стӕй скъолайы фӕстӕ ӕз бацыдтӕн музыкалон училищемӕ Феликс Ӕлборты номыл. Мах горӕты Цхинвалы. Ӕмӕ уый дӕр фӕдӕн, ӕмӕ уый фӕстӕ ацыдтӕн ӕз Уырысмӕ ахуыр кӕнынмӕ. Тедеты Виктория, куыд дӕм кӕсы, артистӕн профилон уӕлдӕр ахуырад ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕви гӕнӕн ис ӕмӕ стыр курдиаты хицау куы уа, уӕд ахуырад ма райса? Кӕд мах дзурӕм эстрадон направленийы тыххӕй, уӕд зӕгъдзӕн афтӕ: абоны бон у тынг стыр конкуренци эстрадон направленийы ӕмӕ ӕрмӕст курдиатджын кӕй дӕ, уый дын нӕ баххуыс кӕндзӕнис. Ты хъуамӕ уай зондджын адӕймаг, музыкалон грамотный адӕймаг, ты хъуамӕ фӕрсай бирӕ чингуытӕй. Ӕрмӕст курдиатджын кӕй дӕ, уый дын нӕ баххуыс кӕндзӕнис. Абоны бон нын бирӕ курдиатджын адӕм Ирыстоны дӕр и курдиатджын адӕм Уырысы сты фылдӕр, уый тыххӕй мӕ уым сӕры фылдӕр адӕм. Кӕд дӕ фӕнды мӕ ацӕуай Уырысмӕ, уӕд ды хъуамӕ уай тынг зондджын адӕймаг. Ӕмӕ уый тыххӕй хъуамӕ ахуыр кӕнай. Мӕн фӕнды, цӕмӕй ӕз дӕр дарддӕр цӕуон ацы направленийы ӕмӕ уый тыххӕй ӕз фӕдӕн Краснодарон культурӕйы институт эстрадон направленийы. Абоны бон дӕр ӕз ахуыр кӕнын Москвайы. Уым дӕр ахуыр кӕнын ацы хаххыл эстрадон направленийы ӕмӕ кусын ам мах музыкалон училищейы ӕмӕ фыццаг музыкалон скъолайы дӕр. Кӕд дӕу фӕнды мӕ ды суай профессионалон адӕймаг, ды хъуамӕ дӕхиуыл кусай алы бон дӕр. Ӕрмӕст дӕ ахуыргӕнӕгимӕ нӕ. Дӕ ахуыргӕнӕгимӕ ды кусыс, ну, зӕгъӕм, дыууӕ хатт къуырийы. Зӕгъӕм афтӕ. Уый ды ӕрмӕст йӕ ахуыргӕнӕгимӕ кӕй кусыс, уый дын нӕ баххуыс кӕндзӕни, цалынмӕ дӕ дӕхӕдӕг нӕ райдайдзынӕ дӕхиуыл кусын алы бон дӕр. Дӕ бон у мӕ иу бон баулӕфай ӕрмӕст. Къуыри иу бон. Афтӕ хъуамӕ кусай дӕхиуыл алы бон дӕр. Зӕгъӕм, ӕз зарын алы бон иу сахат. Сахат кӕнӕ дыууӕ. Дыууӕ уый Гӕр бирӕ зӕгъджен афтӕ, фӕлӕ иу сахат зарын ӕз алы бон ӕмӕ иу бон улӕфын. Гӕбӕраты Милана. Сценӕмӕ фыццаг хатт рахызтӕ хӕсчысыл ма кодта уӕд, ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ архайыс дӕ уарзондӕр хъуыддаджы. Аивадыл хӕст бинонты хсӕн кӕй хъомыл кодтай, уый дӕ фӕндоныл бандӕвта ӕви нӕ? Ацы хъуыддагмӕ дӕ ныййарджытӕн цы ахаст уыд? 3 аз мын куы ссыди, уӕд мӕ мадӕн зыдтон, мӕ ӕз суыджынӕн зарӕггӕнӕг. Фӕлӕ мӕ ма зыдта, мӕ ӕз дӕн ныма гыццыл сывӕллон, мӕ ныма ахӕм ницы мбарын. Мӕ мадӕн фӕндыдис ӕмӕ ӕз ацӕуон, мӕ бинонтӕн дӕр фӕндыдис ӕмӕ ӕз ацӕуон ахуыр кӕнынмӕ иностранный факультетмӕ. Ашы направлени дӕр мӕ зӕрдӕмӕ ссыди, фӕлӕ фылдӕр мӕ зӕрдӕмӕ ссыди зарджытӕ, сӕмӕ зарон, сӕмӕ сценӕмӕ рахизон, мӕ мадӕм кӕсой. Мӕ ашы эмоциятӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг ссыдысты, гыццыл дӕр куы уыдтӕн, уӕд. Ӕз хъуыды кӕнын, 3 азы куы рахызтӕн сценӕмӕ, уӕд дӕр мӕ уыцы эмоциятӕ, мӕ ас адӕмы ӕз алкӕй дӕр хъуыды кӕнын, уӕд дӕр мӕ уый тыххӕй мӕ мӕнӕн уыди уый куыд событие. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг ссыди. Фӕлӕ мӕ мад мӕ мӕ бинонтӕ загътой афтӕ, куы сыстыр дӕн, мӕ уырысмӕ кастытӕн, мӕ куы федтой мӕ мын сыдӕр результаттӕ мӕ ми, уӕд мын загътой, ашу, уӕд мӕ азар кӕд дӕ зӕрдӕмӕ сӕуы уый. Козаты Лана, ды кӕд дӕ професси равзӕрстай, уӕддӕр сфӕнд кодтай уӕлӕмхасӕй ма Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уӕлдӕр ахуырад райсын. Равзӕрстай фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты факультет. Ацы дӕсныйад цӕмӕ гӕсгӕ равзӕрстай ӕмӕ дарддӕр ацы къабазы кусдзӕ ӕви нӕ? Зӕрдӕмӕ иу ссыди ӕндӕр ӕвзӕгтыл зарджытӕ хъусын, ӕмӕ уый тыххӕй дӕр равзӕрстон иностранон факультет. Зарын англисагау, англисаг зарджытӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕуынч зарӕггӕнджытӕ дӕр. Уый тыххӕй дӕр ӕй равзӕрстон. Абоны боны ӕнцон рӕстӕг нӕу, мӕ уын хъуамӕ уа дыууӕ професси. Уый тыххӕй равзӕрстон. Тадтаты Снежана. Ӕвӕццӕгӕн алкӕцы зарӕггӕнӕг дӕр бӕллы, цӕмӕй йӕ зарджытӕ рацӕуой альбомы хуызы. Ды дӕхи альбом рауадзын кӕд фӕнд кӕныс? Ашы азы мӕ фӕнды мӕ рауазон альбом, фӕлӕ кӕд уыджини уый ӕз мӕ бон нӕ зӕгъын. Иу 4 зарӕг ма хъуамӕ рауазон, гӕнӕн имӕ цъус фылдӕр, цъус фылдӕр. Ерын мӕ ми иу 10 зарӕг сӕттӕ. Интернеты алы платформӕ дӕр абон байхъусын кӕсытӕ кусынч абон. Джабиты Иосиф. Куыд дӕм кӕсы, цӕвиттон дӕр дын хъуамӕ ӕндӕр зарӕггӕнджытӕ уой, ӕви хъуамӕ фылдӕр дӕхиуыл кусай? Чи у дӕ аивадон разӕнгардгӕнӕг ӕмӕ артисты хсӕн чи у дӕ кумир? Хъуамӕ дӕхиуыл кусай, иу фыццаг. Мӕ кӕд журӕй мӕ кумирты тыххӕй, уӕд фыццаг у Селин Дион, дыккаг у Натали Коул, Уитни Хьюстон, как раз сӕм байхъусджыстут, кӕцы нӕ зонут уый. Уитни Хьюстон, кӕд журӕм уырысы, уырысы зарӕггӕнджыты тыххӕй, уӕд уыдон сты фылдӕр советтон, уыдон сты Анна Герман, Жанна Рождественская. Кӕд журӕм абон чи зары, уырысы ничи. Мӕ ном хуыйны Левшунова София. Дӕ сфӕлдыстадон фӕндагыл куыд цыдтӕ, хайад истай алыхуызон музыкалон фестивалтӕ ӕмӕ конкурсты. Ӕмӕ алы хатт дӕр дӕуӕн бантыст призон бынӕттӕ бацахсын. Уымӕй кад кодтай нӕ республикӕйӕн. Радзур ма нын иуыл тынгдӕр дӕ зӕрдӕйы цы цау бадардтой фӕдыл. Алы зарӕггӕнӕг дӕр нерв кӕны, куы хъуамӕ рахиза сценӕмӕ. Уый афтӕ хъуамӕ уа. Уый тыххӕй мӕ зарӕггӕнӕг йӕхиуыл кусы, мӕ фӕнды сӕмӕ йӕхи фенын кӕна ӕрмӕст хорзӕрдыгӕй. Кӕд мах журӕм конкурсты тыххӕй, уым алчи дӕр иу нерв кӕны, уый тыххӕй мӕ сӕхиуыл кусынч иу бон нӕ, фӕлӕ шалдӕр мӕй гӕнӕн иу зонынч мӕ уыцы конкурсмӕ хъуамӕ ацӕуой. Уыдон ӕвзарынч зарджытӕ, уыдон сӕхиуыл кусынч шалдӕр мӕй, алы бон дӕр. Мӕ сценӕмӕ куы рахизынч, мӕ жюри дӕр азы куы бадавӕд, нерв кӕнынч, уый тыххӕй мӕ жюри адӕм сты алкӕмӕн дӕр ӕндӕр вкус. вкус. Кӕмӕндӕр сӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы лирикон зарджытӕ, кӕмӕндӕр сӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы этнический зарджытӕ, кӕмӕндӕр нӕ зоны рок сӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы. Кӕмӕдӕр сӕ зӕрдӕмӕ фӕсӕуы, допустим, пысулты, классический пысултӕ, кӕмӕндӕр уым сты ӕндӕр адӕм, мӕнӕ зонын сӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕсӕуджы нӕули нӕ, хъуамӕ саразой афтӕ, цӕмӕй фӕсӕуой сӕ зӕрдӕмӕ алкӕмӕдӕр. Мӕ уый у тынг зын, мӕ уый тыххӕй зарӕггӕнджытӕ конкурсты куы зарынц, уӕд тынг нерв кӕнынц уый тыххӕй. Мӕ фыццаг телепроект Москвайы «Новая звезда» 2022. Уый мӕ фыццаг телепроект, ӕмӕ тынг цин кодтон уый тыххӕй, мӕ базыдтон телепроект цы у, уый. Уый тыххӕй мӕ ацы телепроекты размӕ ӕз хайад истон ӕрмӕст конкурсты, фестивальты, ӕмӕ мӕ тынг фӕндыди базонын, цы у телепроект. Зыдтон уже фестиваль дӕр цы у, конкурстӕ дӕр цы у, куыд чысӕн байда, цы конкурсанттӕ вӕййы, фӕлӕ мӕн интерес кодта фылдӕр телепроект, мӕ джы бахудтӕн, мӕнӕн уыди тынг ӕхсызгон. Кӕд дзурӕм конкурсты тыххӕй, уӕд иннӕ конкурс уыди Москвайы. Зарыдтӕн Дом моды гӕнӕн кӕд раст хъуыды кӕнынӕн название Михаила Зайцева. Уым зарыдтӕн. Мӕ чи уыдысты ахӕм адӕм, куыд Софи Лорен, уымӕй федтон. Мӕ сӕгӕ куы зӕгъон, нӕ мӕ бауырныдта, кӕй федтон уым, уый. Базонгӕ дӕн йемӕ, нывтӕ дӕр фӕистам, цъус азырдтам. Ноджы ма уым уыди Кери Хироюки Тагава, кӕд уӕ фӕнды, уӕд ӕм бакӕсут интернеты, кӕд ӕй нӕ зонут, уый. Популярон актер у. Мӕ тынг ӕхсызгон мын уыди уый тыххӕй, ӕмӕ ӕз хиуӕд ахуыр кодтон ноджы иностранон факультеты, ӕмӕ мӕ фӕндыди мӕ йемӕ англисагау цъус азурын, кӕд гӕнӕн имӕ мӕ бон суа цъус практикӕ, йемӕ сӕлдӕрты азурон. Басыдтӕн ӕм, мӕ йемӕ англисагау дӕр азырдтон, мӕ фыццаг практикӕ уыди уый, кӕй азырдтон иностранный ӕвзагыл адӕймагимӕ, ахӕм популярон адӕймагимӕ. Дзӕгъиаты Арсен, дӕ зарджытӕй кӕцы нымайыс хидыл? Кӕд мах дзурӕм ирон зарджыты тыххӕй, уӕд уыдон сты фембӕлд, хотя фембӕлдмӕ разы зарыдис Джыккаты Хсар. Уый у куыд кавер. Хозонут кавер шы у. Уый у куыд кавер, мӕ бон у зӕгъын, ма шы кавер сси хит. Уый тыххӕй мӕ ӕз тынг бирӕ хъуыды кодтон, азарын ашы зарӕг уили нӕ. Уый тыххӕй мӕ кавер, кӕд сымах аразут кавер, уӕд сымах хъуамӕ саразат афтӕ, цӕмӕй уа хуыздӕр, цӕмӕй адӕмӕн сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуой. Гӕнӕн имӕ, цӕмӕй уый у зындӕр. Гӕнӕн имӕ мӕнӕ Хсар Джыккаев зары фембӕлд. Мӕн ис поклонниктӕ, йӕ творчествойы поклонниктӕ. Мӕ журынч, ой, шы тынг зарӕг у мӕ, нӕ зӕрдӕмӕ куыд цӕуы мӕ, иннӕ адӕймаг куы азара, допустим, зарӕг, уӕд зӕгъджысты, нӕ Хсар Джыккаев уӕддӕр уыдис хуыздӕр. Барутӕй, уый у психология. Адӕймагӕн кӕд йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы иннӕ зарӕггӕнӕг, уӕд йӕ бон у мӕ иннӕ адӕймаг нал воспринимать кӕна, куыд нал воспринимать кӕна именно мӕнӕ ашы зарӕгыл. Кӕд мах дзурӕм уырыссаг зарджыты тыххӕй, уыдон сты «Это все не то» ӕмӕ «Невыносимо». Плиты Мариам, де сфӕлдыстадон псевдоним у Марсаланна. Цӕмӕн равзӕрстай ахӕм сценӕйы ном? Дӕхи куыд рахонай, уый фӕдыл ма дӕм ӕндӕр хъуыдытӕ дӕр уыд ӕви нӕ? Ӕмӕ дӕхӕдӕг ацы псевдонимӕн цы нысаниуӕг дӕттыс? Сильная осетинка. Йӕ перевод у афтӕ. Ӕз бирӕ хъуыды кодтон, саразон псевдоним кӕнӕ нӕ, райсонӕй кӕнӕ нӕ, фӕлӕ иу хатт бадтӕн хӕдзары, кастӕн интернеты зарӕггӕнджытӕм. Мӕ бамбӕрстон, мӕ абоны бон исынч алчидӕр псевдонимтӕ. Хъуыды кодтон, фӕндыди мӕ мӕ базон Харебаты Марта. Фӕлӕ шалдӕ зарӕг дӕр афтӕ нымӕ сӕ уарзын, куыд Харебаты Марта псевдонимы номыл нӕ. Фӕлӕ ӕз ахъуыды кодтон, мӕ мадӕн дӕр загътон, зӕгъын, ӕри саразон мӕхи исты ахӕм рӕсугъд псевдоним. Ма хъуыды кодтон, мӕ сыхӕсти ахӕм псевдоним куыд Марсалана, сильная осетинка. Мӕ фӕндыдис ӕмӕ ӕрхъуыды кодтаин исты мӕ номимӕ, уый тыххӕй мӕ сылдӕдзорӕггӕнджытӕ афтӕ-иу аразынц, сӕ нӕмттимӕ цыдӕр хъуыды кӕнынц, ӕндӕр цыдӕртӕ. Мӕ уыдон уыдысты рӕсугъд-иу нӕ уыди. Зӕуи куы-иу фарстон, уӕд мӕ зӕрдӕмӕ-иу нӕ ссыдис. Ӕз-иу представлять кодтон, ӕз сценӕмӕ рахизы, мӕ цыдӕр ном-иу ӕрхъуыды кодтон. Рӕсугъд нӕу. Ӕз сценӕмӕ рахизы, ноджы исты ӕндӕр ном-иу ӕрхъуыды кодтон. Мӕ Марсалана уый уыди, уый хуыздӕр-иу хъуысти. Куыд фӕзӕгъынц, курдиатджын адӕймаг курдиатджын вӕййы алы хъуыддаджы дӕр. Ацы ныхӕстӕ комкоммӕ хауынц дӕумӕ дӕр. Мах зонӕм, музыкӕйӕ дарддӕр ныв кӕнынӕй дӕр кӕй архайыс, уый. Радзур ма нын, ӕвзыгъд ма цӕмӕ дӕ? Ӕз фыссын музыкӕ. Мӕхи музыкӕ фыссын. Тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй саразон авторский зарджытӕ. Мӕ бон нӕу ныма ныхӕстӕ фыссын текст, фӕлӕ ӕз фыссын фылдӕр кусын ныма уыйыл, цӕмӕй мӕ бон суа фыссын именно музыка. Шалдӕр мӕм сты сӕттӕ, мӕ гӕнӕнимӕ ашы аз сӕ рауазон гӕнӕни. Ӕз райдыдтон ныв кӕнын, куы ахуыр кодтон музыкалон училищейы, ныв кодтон пейзажтӕ фылдӕр. Ерын мын уыйас рӕстӕг нӕй, уый тыххӕй мӕ кусын, ахуыр кӕнын, мӕхи зарджытӕ дӕр мӕ фӕнды мӕ райдауын фыссын. Ӕмӕ уый тыххӕй ерын ӕз ныма нӕ ныв кӕнын. Фӕндыдис мӕ мӕ профессионалон хохыл дӕр ацӕуын, фӕлӕ мын уыйас рӕстӕг нал уыди, уый тыххӕй мӕ ӕз равзӕрстон дыууӕ направленийы, иностранон факультет ӕмӕ эстрадон направлени дӕр. Мӕ мын уыйас рӕстӕг дӕр нал уыди. Ӕз уарзын хӕринӕгтӕ дӕр аразын. Бацыдтӕн ӕз кондитерский курстӕм. Ну, куыд бацыдтӕн, дистанционный форматы ӕз сарӕзтон. Дистанционный ахуыр мын уыди. Уарзын ӕз аразын адджинӕгтӕ мӕ бинонтӕн. Гаглойты Анна. Сценӕйыл архайгӕ алцӕмӕн бахынцӕн нӕй. Уыд дын ахӕм хабар, ӕмӕ сценӕмӕкӕсджыты раз дӕуӕй дӕ зарӕджы ныхӕстӕ ферох сты. Кӕд войы, уӕд куыд сарӕхстӕ ӕмӕ уавӕрӕй цы хуызы рахызтӕ? Нӕ хъуыды кӕнын, цы зарӕг уыди, фӕлӕ уыди популярон. Ӕз уыдтӕн сценӕйыл нӕ зарӕг рӕстӕджы, фӕлӕ уыдтӕн мӕнӕ адӕм кӕм бадынц зрительный залы. Ӕмӕ зарын-зарын мӕ ныхӕстӕ мӕ ферох сты. Хатынӕ мӕ нӕ хъуыды кӕнын дарддӕр цы ныхӕстӕ хъуамӕ уой, уый. Мӕнӕ зонын, цы саразын, зӕгъын, ерын зӕгъын, куыд азарон. Мӕ мӕ разы бадтис иу ус. Мӕ кӕсын, мӕ зоны ныхӕстӕ, мӕ зары мемӕ. Ӕвсы ныхӕстӕ кӕсытӕ нӕ зыдтон. Ӕз райстон мӕ микрофон. Радтон ын бар, цӕмӕй азара ӕвсы ныхӕстӕ, азарыди ӕвсы кусочек кӕмӕ ферохи. Шаломӕ зарыди, ӕз ӕрхъуыды кодтон дарддӕр ӕвсы ныхӕстӕ чи уыди, уый. Райстон фӕстӕмӕ микрофонмӕ, дарддӕр райдыдтон зарын, мӕ уил мӕ выступление фӕци. Афтӕ дӕр вӕййы зарыс дӕр популярон зарӕг, мӕ фӕнды, мӕ иннӕтӕ дӕр азарой, мӕн дӕтты микрофон, адӕм зары, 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 мӕсты азарыдысты, ӕрхъуыды кодтон, дарддӕр азарӕм, дарддӕр ӕз дӕр азарджынӕн, ӕрмӕстдӕр. Дӕумӕ гӕсгӕ, ӕцӕг артист цахӕм миниуджытыл хъуамӕ уа хӕст? Хъуамӕ уа курдиатджын, хъуамӕ уа зондджын, хъуамӕ уа музыкалон грамотный адӕймаг, кӕд зарӕм, кӕд журӕм зарӕггӕнӕгы тыххӕй. Хъуамӕ йын уа цӕсгом, хъуамӕ уа целеустремленный адӕймаг, хъуамӕ йын уа стыр терпение, хъуамӕ йӕхиуыл куса. Беценты Лейла, куыд хъуыды кӕныс, улӕфт цы хуызӕн хъуамӕ уа, активон ӕви пассивон? Кӕмӕн йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы активон, кӕмӕн пассивон. Сагӕй куы зӕгъын, мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы пассивон. Пассивон уый тыххӕй мӕнӕ дӕр бирӕ хъуыддӕгтӕ мын вӕййын байда, мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй-иу баулӕфон хӕдзары, баиу кӕнон исты, кинотӕм куы кӕсут. Исты киномӕ. Баиу кӕнон, мӕ йӕм просто кӕсон, мӕ афтӕ иу улӕфын ӕз дӕр хӕдзары. Раздӕр ӕз сыдтӕн куыд журынчы абон фитнесмӕ, кӕдӕмдӕрты тренировкӕтӕм-иу сыдтӕн, фӕлӕ уый аз хъуыддӕгтӕ мын вӕм байдайырын, мӕ фитнес дӕр мӕн дӕр мӕ нал фӕнды, мӕн фӕнды пассивон отдых, мӕ сбадон хӕдзары, мӕ баулӕфон. Дӕ репертуары авторон зарджытӕ дӕр ис, ӕви ацы хъуыддаджы ды ууӕндыс ӕндӕр композитортыл ӕмӕ автортыл? Абоны бон мын сты ӕндӕр композиторты зарджытӕ. Загътон шулдӕр фарст фӕстӕ чи уыди, загътон ма мын уыдысты авторскийтӕ ашы аз мӕхион ӕз бакуыстӕн уыйыл. Фӕлӕ ерын мӕм сты зарджытӕ Плиты Мураты зарджытӕ, Харебаты Вадимы зарджытӕ, Джыккаты Хсары зарджытӕ, Галанты Людмилайы зарджытӕ, ме мбӕлтты кӕсытӕ Сӕрынчурыс уыдоны зарджытӕ дӕр. Ерын мӕм сты нырма ӕндӕр композиторты зарджытӕ. Бестауты Виктория йӕ аивадон нырма фыццаг къахдзӕфтӕ чи аразы, ахӕм музыкантӕн сӕ профессионалон уынаффӕтӕ бакӕнис. Фыццаг ма хъуамӕ зивӕг кӕной ӕмӕ дыккаг сын хъуамӕ уа фӕразондзинад. Уый тыххӕй ӕмӕ ӕз хъуыды кӕнын, ӕз иу куыд райдыдтон зарын, уый уыди, уый алы хатт дӕр вӕййы зын. Кӕд ды исты ног куы райдайыс архайын, уӕд уый вӕййын байдайдзӕн ашы сӕрды ӕнчонӕнджи ницы вӕййын байда. Дӕ уарзон чиныг цӕуын бакӕсыны цы чиныг бауынаффӕ кӕнис? Сымахӕн Диккенс «Рождественские истории» ӕмӕ Джек Лондон «Белый клык». Ӕз абоны боны фӕрсын мӕ профессиямӕ гӕсгӕ мӕ чингуытӕ сты уыдон. Раздӕр фарстон психология дӕр чингуытӕ, иннӕ чингуытӕ дӕр художественный литературӕмӕ дӕр кастӕн. Кӕд журӕм авторты тыххӕй, уӕд ӕз уарзын Диккенс, ӕз уарзын Текерей, ӕз уарзын Джек Лондон, Байрон. Кӕд журӕм уырыссаг авторты тыххӕй, уыдон сты Тургенев. Уӕддӕр ахӕм рӕстӕгмӕ мӕ аивадӕй кӕд нал архайдтай? Кӕд уый, уӕд куыд уыдысти дӕ бон уырдыгӕй рахизын? Ковиды рӕстӕджы уый уыди тынг зын аз алкӕмӕн дӕр. Уый тыххӕй мӕ ӕрмӕстдӕр ӕз нӕ, фӕлӕ алы зарӕггӕнӕг дӕр тынг уыди сӕ бон алы зарӕггӕнӕг дӕр йӕ бон нал уыди кусын, уый тыххӕй ӕмӕ сӕ бон нал уыди мӕ рауадзын ног зарджытӕ. Тынг ӕвзӕр рӕстӕг уыди, мӕ гӕнӕнимӕ ӕусы рӕстӕджы ӕз уыйас зарджытӕ-иу нал рауагътон, мӕ нал зарыдтӕн ӕуый тыххӕй. Ӕрмӕстдӕр мӕн ӕусы рӕстӕг, ковиды рӕстӕг. Уый уыди тынг зын, уый тыххӕй ӕмӕ алчидӕр фӕрынчын иу ковидӕй ӕмӕ ӕз дӕр фӕрынчын дӕн. Сӕг куы зӕгъон, мӕнӕн уыди зын, уый тыххӕй ӕмӕ мӕ бон зарын нал уыди. Алчидӕр мын иу рысти, уый хол тынг взаимосвязанный иу организм. Цъусгай-иу райдыдтон нымай-иу, зӕгъӕм, 10 минут зарыдтӕн ӕрмӕст распевкатӕм. Нымад 10 минут, стӕй иу рдӕг сахат, стӕй иу сахат, фӕлӕ афтӕ сӕмӕй ковиды фӕстӕ райстон мӕ азарон иу сахат куыд зарын алы бон дӕр, уый афтӕ мӕ бон нӕ уыди. Цъусгай, цъусгай алы бон дӕр иу куыстон мӕхи сӕрыл. Кокойты Альминӕ, куыд дӕм кӕсы, музыкӕйы дӕхи стиль равзӕрстай ӕви нӕ? Кӕнӕ дӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ ацы хъуыддаджы фӕдыл нырма кусын хъӕуы? Ӕз зонын, шы стильтӕ мын фидауынч алы зарӕггӕнӕгӕн дӕр и йӕхи стиль. Ӕз зонын, мӕныл шы фидауы, фӕлӕ мӕн фӕнды мӕ ноджы иннӕ стильты дӕр бакусон ныма. Ӕз зонын, мӕныл фидауы, зӕгъӕм, кӕнӕ советон зарджытӕ, эстрадон зарджытӕ, кӕнӕ этнический зарджытӕ. Фӕлӕ мӕн фӕнды мӕ ноджы бакусон кӕнӕ кӕд нӕ зонын, кӕд уыди уый рок жанры дӕр. Нӕ зонын, нырма хъуыды кӕнын. Гӕнӕн и мӕ искуы сӕджын ис ахӕм бон, мӕ ӕз бакусон мӕнӕ рокы фарсыл. Фӕлӕ нымайӕ нӕ зонын, хъуыды кӕнын. Ӕз зарыдтӕн джазовый зарджытӕ зарыдтӕн, блюз дӕр зарыдтӕн, эстрадон зарджытӕ зарыдтӕн, академ вокалы дӕр, академический вокалы дӕр ахуыр кодтон, уым дӕр зарыдтӕн, фӕлӕ алцы дӕр зарыдтӕн рокы йеддӕмӕ. Мӕн интерес, ну, интерес мӕ кӕны, гӕнӕн и мӕ цъус бакусон рокы дӕр. Ӕрӕджы ды сӕххӕст кодтай фӕсивӕдӕн ног зарӕг Невыносимо. Дӕхӕдӕг ӕй ныффыстай? Мӕхӕдӕг ӕй нӕ ныффыстон, ныффыстой йӕ ме мбӕлттӕ. Бирӕ ӕмбӕлттӕ мӕм и, кӕсытӕ фыссынц, кӕнӕ музыкӕ, кӕнӕ текст, зарӕгы текст. Сӕрынч Уырысы иу горӕты нӕ, фӕлӕ ӕндӕр горӕтты. Мӕ алы хатт дӕр семӕ кусын дистанционный форматы. Гӕнӕн имӕ сын зӕгъон, мӕнӕ хъуыды кӕнын, саразын мӕнӕ ахӕм зарӕг, ахӕм тематикӕ, сӕмӕджы уа афтӕ, афтӕ, ӕз сын райдайон журын. Мӕ мын журын хорз ныффысдзӕн текст, мӕ фен, кӕд дӕ зӕрдӕмӕ фӕсайа, уӕд дам дарддӕр райдайӕм кусын. Алкӕимӕ дӕр афтӕ кусын, композитортимӕ дӕр афтӕ, сӕ материалтӕ мын иу рарвитынц, сӕм хъусын, сӕ музыкӕмӕ, сӕ аранжировкӕмӕ дӕр иу хъусын, мӕ журын, ам мӕ зӕрдӕмӕ нӕ ссӕуы, ам гӕнӕнимӕ цъус баивӕм, ам дӕр шыдӕр гӕнӕнимӕ иннӕ инструмент саразӕм, шыдӕр не то. Ма афтӕ кусӕм дистанционный форматты, фӕлӕ чи йӕ ныффыста, мӕ бон зӕгъын нӕу. Ну, нӕу, уый тыххӕй нӕ мӕ нӕ фӕнды. Ну, нӕу мӕ бон зӕгъын. У нас договоренность. Мӕн фӕндыдис, ӕмӕ ӕз азарон ахӕм зарӕг, цӕмӕй фӕсивӕдӕн йӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуа. Ӕмӕ уый тыххӕй райстон, ӕмӕ сарӕзтон. Зарӕг ныффыссынмӕ дӕ цы разӕнгард кӕны? Уый у мӕ куыст. Хъуамӕ-иу уарзон зарджытӕ мӕйы иу-дыууӕ зарӕг хъуамӕ-иу уарзон. Алы тематикӕйыл дӕр. Гӕнӕн и мӕ, зӕгъӕм, шы ситуация нын зӕгъӕм, кӕнӕд абон зонӕм шы ситуацийы политикон. Зарӕггӕнӕг зоны, кӕд, допустим, политикон ситуация уавӕр ӕвзӕр у, хуӕзонут хӕст дӕр сӕуы, уӕд лирикон зарджытӕ ма хъуамӕ уарза. Уый у, уый рӕсугъд нӕу. Уӕд зарӕггӕнӕг хъуамӕ рауарза исты патриотикон зарӕг, кӕнӕд зарӕг кӕсы уа хӕст мӕнӕ ашы событиятимӕ ерын сӕуа уый. Ахӕм моменттӕ дӕр чи ис. Зарӕггӕнӕг хъуамӕ хъуыды кӕна, шы зарӕг уарзы. Сфӕлдыстадон процессы иууыл тынгдӕр дӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы? Сценӕмӕ куы рахизын, уый. Сценӕмӕ куы рахизын ӕмӕ адӕмы цур куы вӕййын байдайын, уый тыххӕй ӕмӕ артист куы рахизын байдайы сценӕмӕ, уыдон сты ӕндӕр эмоцитӕ. Ды кусыс адӕмӕн, ды сын журыс дӕр история, ды сын зарыс зарӕг дӕуӕн, ды сценӕмӕ куы рахизыс, уӕд дын хъуамӕ уа, куыд ӕй зӕгъон, задача. Ды хъуамӕ зонай, шы зарыс, шӕуыл зарыс, шы эмоциятӕ хъуамӕ сывзӕрын кӕной сценӕмӕ кӕсджытӕм. Зӕгъӕм, дыни исты трагикон зарӕг. Ды рахызтӕ сценӕмӕ. Ды хъуамӕ зонай, шы хъуамӕ саразай, цӕмӕй адӕм фӕхатой ашы зарӕг. Кӕд скӕуджысты, уый у ноджы хуыздӕр. Именно трагикон зарӕгыл. Кӕд скуыдта исчи иу дыууӕ ӕртӕ адӕймагы, уӕд уый у мӕ ды дӕ хъуыддаг сарӕзтай. Адон дӕу фехъуыстой. Зарӕгы смысл дӕр бамбӕрстой. Лирикон зарджытӕ дӕр афтӕ, иннӕ зарджытӕ дӕр танцевалонтӕ дӕр афтӕ, алы зарӕгӕн дӕр ис йӕхи задача. Дӕ царды цы цаутӕ ӕрцыд, уыдон искӕцӕй фӕдыл фӕсмон кӕныс ӕви нӕ? Фӕфӕнды дӕ уӕд цырӕнхъытӕ дӕ биографийӕ аиуварс кӕнын? Кӕд дӕм ахӕм хъуыдытӕ ӕрцӕуынц, уӕд сӕ дӕ сӕрӕй цы хуызы фӕсурыс? Алы адӕймаг дӕр фӕсмон кӕны йӕ царды цыдӕр моментты, фӕлӕ ӕз алы хатт дӕр журын мӕхицӕн. Уырыссагау куыд дзурынц, все, что не делается, все к лучшему. Алы адӕймагӕн дӕр уе ххуыс кӕны, мӕ ӕсӕгӕй куы зӕгъон, все, что не делается, все к лучшему, уый у раст ныхас, ӕмӕ цалдӕр рӕстӕг-иу куы сӕмбойд ӕмӕ куы ахъуыды кӕныс, уӕд ӕсӕгӕй афтӕ у. Дӕ уарзондӕр зарӕгӕн иу дыууӕ рӕнхъы азар. Кӕд иронау, уӕд уый уыдис фембӕлд. Фӕсайсыдтӕ, фӕсайсыдтӕн, фӕзылдтӕ мӕм, фӕзылдтӕн дӕм, ды федтай мӕн, ӕз федтон дӕу, ӕрлӕууыдтӕ, ӕрлӕууыдтӕн, дӕ сӕстытӕм дын бакастӕн, цыдӕр сӕ мидӕг агуырдтон, нӕ мӕ фӕтарстӕ, о, фӕлӕ дӕ сӕстыты цы фесӕфтон. Кӕд уырыссаг зарӕг, уӕд уый уыдзӕнис «Это все не то». Я знаю, что ты можешь, как никто, согреть меня, укрыв своим пальто. Ищу везде знакомые черты. Не то, не то, не то. Я научилась ездить на авто, сменила уже несколько пальто, но без тебя глаза мои пусты. Не то, не то, не то. Ӕлборты Алана. Дӕ сӕйраг сфӕлдыстадон царды фӕндтӕ, кӕцытӕ хъуамӕ ӕххӕст ӕрцӕуой 5 азы мидӕг, уыдон цы сты? Ӕз мӕ планты тыххӕй никуы дзурын, никуы. Никуы. Уый тыххӕй нӕ мӕ зӕгъӕм ӕвзӕр адӕймаг дӕн, мӕ нӕ дзурын, мӕ цыдӕртӕ ӕмбӕхсын нӕ, просто, ну, уыдон сты ӕрмӕст плантӕ. Ӕз нӕ зонын, цы хӕст уыдысты или нӕ, ӕмӕ сӕ куы мосамӕ хъуамӕ дзурын. Куы сӕ, куы мын цы хӕст уыдысты, гъеуӕд сӕ роз уыдзӕн, алцыдӕр базондзыстут, фӕлӕ ерын мӕ бон ис у зӕгъын. Мӕ зӕрдӕ фӕцыди йӕ целеустремленность ӕмӕ йӕхиуыл кӕй кусы, уый. Куы зыдта йӕ чысыл бонты рӕстӕгыл, куыд зарыди, сценӕмӕ куыд хызти, се эмоциятӕ иста уырдыгӕй. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди уый ӕмӕ адӕмы тыххӕй кусы, адӕмыл мӕт кӕны. Вообще, мӕ зӕрдӕ тынг фӕцыди ӕмбондон присутствовать кӕм ахӕм фыццаг хатт ссыди, мӕ зӕрдӕ тынг фӕцыди. Тынг интересно уыди фарста дӕттын Марта ӕмӕ уый дӕр сыл дзӕбӕх отвечать кодта. Мӕ мӕ зӕрдӕ тынг фӕцыди. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди уый, мӕ Марта кӕй сдзуапп кодта, уымӕ цалдӕр направленийы кӕй цӕуы. Уымӕ ӕрмӕст зарӕггӕнӕгӕй нӕ цӕуы, фӕлӕ ӕндӕр ӕвзӕгтӕ дӕр ахуыр кӕны. Уый хорз у, мӕнмӕ гӕсгӕ, разносторонний адӕймаг уый алкуыдӕр хъӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ Марта дзуапп кодта зӕрдӕйӕ ӕмӕ алцыдӕр раст дзырдта. Царды фыццаг хатт дӕн ахӕм бынаты, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Сывӕллӕтты фарстытӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты, уый тыххӕй мемӕ дзырдтой куыд сывӕллӕттӕ нӕ, фӕлӕ куыд мӕхи цахъхъӕнтӕ, афтӕ. Ӕппӕты фылдӕр сӕ фарстатӕй мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, куыд райдыдтон мӕхиуыл кусын, куыд райдыдтон зарын. Фестивальты ӕмӕ конкурсы тыххӕй фарст, хидты тыххӕй фарст дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Фӕнды мӕ, цӕмӕй мах сывӕллӕттӕ сӕхиуыл кусой, размӕ цӕуой, уый тыххӕй мӕм сты тынг курдиатджын. За меня можешь сказать это все? Фӕсарӕйнаг. Я сейчас пока это выговорю, извини меня. Извини меня. Алана, ды кӕд дӕ професси равзӕрстай, уӕддӕр сфӕнд кодтай? Ай-яй-яй. Джабиты Юси. Джабиты Юси. Куыд дӕм кӕсы, цӕвиттон дӕр дзы хъуамӕ ӕндӕр зарӕггӕнджытӕ уой, ӕви хъуамӕ дӕхиуыл фылдӕр кусой? Чи у дӕ аивадон разӕнгардгӕнӕг ӕмӕ дын ис акт? Адджинӕгтӕ. А я что сказала? Э? Ох ты.